Kecek Nabi, siapo yang solat subuh berjamaah, man sholla subha fil jamaah, kemudian summa yajlis, kemudian inyo duduak, summa yusalli rakaatain, kemudian inyo sumbayang duo rakaat, kana lahu ka ajratin umratun. Ado bagi urang itu diagiah upah satu kali umrah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'at ainaihi min jamalika wa qalbahu min jalalika wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, berkat nikmat dan rahmat Allah yang diberikan kapado kito nan basamo, sahinggo sampai saat ini kito masih dapek manunaikan ibadah kawajiban kito, yaitunyo salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan ibadah kito itu ditarimo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat perjuangan Nabi, kito selaku umat Nabi lah dapek manganut agamo yang diridhoi Allah, yaitunyo agamo Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Inna dina indallahil Islam. Jadi, jamaah sekalian, semakin banyak kito berselawat kepada Nabi, semakin taraso di dalam diri kito itu raso kerinduan kepada Nabi. Semakin taraso. Kalau taraso dalam diri itu kerinduan kepada Nabi, berarti hubungan kito dengan Nabi itu dakek, walaupun jarak masonyo jauah. Jarak masonyo jauah, tapi nan jaleh batin kito tu dakek dengan Rasulullah. Dakek dengan Rasulullah. Itu. Sebagaimana banyak salawat-salawat yang dibaco itu adalah semakin banyak dibaco, rahmat Allah tu banyak tibo ka awak, doso diampuni, darajat diangkek. Jadi, apo pun kito karajokan, banyak diawali dengan salawat. Doa pun kalau ndak bersalawat dahulu, doa itu dikhawatirkan ditarimo dek Allah. Sebab apo? Setelah namo Allah, itu dibuek namo Rasulullah. Partamo dipuji Allah, alhamdulillah. Ujuangnyo beko, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jadi, setelah Allah dipuji, salawat dan salam kapado Rasulullah. Itu. Kemudian, di dalam itu, singgolah kito maliek dan mamparhatikan hamba Allah. Kalau memang di dalam dirinyo itu Rasulullah, sebagaimano ado seorang Arab Badui, Baliau tu ndak sampai dakwah Rasul, tapi cintanyo kapado Rasul bukan main. Sahinggo caro basalawat pun ndak batua. Nyo baco, "Allahumma sallu ala Muhammad." Allah, awak, "Allahumma salli ala Muhammad." Inyo, "Allahumma sallu ala Muhammad." Tapi taruih inyo baco. Jadi, pas inyo naiak kapa, dibaco, "Allahumma sallu ala Muhammad." Tadanga dek urang di sampiang, ndak sallu doh, cek. Salli. Allahumma salli. Naiak ateh kapa dibaco aja. Tibo di tangah kapa ko, di tangah lauik, lupo. Hanyo tetap nyo cek, "Allahumma sallu ala Muhammad." Sadang lupo tu, apo baso e? Sallu atau salli? Adi bae balari di ateh aia tu. Batanyo ka dakek urang pas naiak kapa tadi, balari e. Dicaliak dek urang tu inyo balari. Tibo di sinan, apo raso e tadi? Sallu atau salli? Ko di apak sambarang ajo lah, cek. Kecek urang, kecek urang nan manunjuak tu. Iko nan sambarang urang ko, cek. Ah, cubolah bayangkan. Alah salah, masih dibarinyo kalabiahan dek Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, tu mako itu. Jadi, kalau di apak sambarang ajo lah, sambarang baco ajo lah, cek. Sabab mancaliak inyo bajalan di ateh aia tu lah ragu lu urang ko. Iko sia ko, cek. Ah, baitu bana salawat. Sahinggo kito yang sebarakan kini, ado nan macam-macam salawat kito. Apolagi kito di pondok pesantren, ado jo salawat, ado namonyo dibaco. Ado namonyo raja salawat. Bara banyaknyo tu. Ini ado lo ka diamalkan Dalail Khairat. Bara ribuan salawat banyak di sinan. Yang pokok itu salawat, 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 salawat. Ndak ado lai nan lain di akhir zaman ko, salain daripado mandakek kapado Allah dan kapado Rasulullah. Ndak ado lai. Sabab dunia ko lah penuh dengan panggung sandiwara. Lah banyak tipu-tipu daya. Lah banyak kicuah-kicuah. Lah banyak modus-modus, lah banyak konten-konten. Ah, jadi, ndak bisa dipercayai bana lai. Sahinggo kini mancaliak HP jo, awak harus bapikia dah dulu, ndak bisa diyakini dah. Kadang-kadang bisa jongkir baliak sagalo macam, akhirnyo lah karajo takiko manjongkir aneh. Harus ati-ati nah kito mancaliak. Ko dunia kini ko banyak dunia penipuan, dunia dusta, dunia nan kateh ka bawah, nan ka bawah kateh. Ha, ko kini. Jadi banyak jo kito berselawat. Khabiri, khabiri, khabiri. Ya Nusa, Nusa Iman. Ado salawat khabiri. Kemudian, di ujung salawat itu, nampaknyo penuh kerinduan. Contoh, "May yalumni bi gharami talama asyiq jamalak." May yalumni fi gharami. lama situjuah malam. Ya Mukarram, Ya Mumajjad, Ya Mukarram, Ya Mumajjad, Ya Muayyad bisyafa'ah. Ana, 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 ana. Antaro khabiri dengan itu masih ado, yaitunyo jarak-jaraknyo. Jadi, ujuang daripado itu, nampaknyo memang kerinduan yang memuncak kapado Rasulullah. Jadi, harapan kito kapado Allah, salalu rindu andaknyo kito kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, rukun 13 nan kaduo, yaitunyo tagak badiri batua, atau badiri, tagak badiri batua, tagak badiri batua. Barati indak buliah tagak mairiang tu. Kecuali inyo tu pinggang bana lah mairiang. Ha, ndak buliah tagak bungkuak-bungkuak doh. Kecuali memang inyo bana lah bungkuak. Pokoknyo tagak luruih, tagak badiri batua. Tagak badiri batua itu di awak adalah sabagai apo? Niat untuak mamaliharo tobat, tagak badiri batua untuak malapangkan kubua. Untuak malapangkan kubua. Awak kubua awak iyo lapang nan enak. Ado urang mamintak sampik kubua. Sadang lah mamintak lapang, namuah jo kubua sampik. Apolagi indak dimintak. Saluruah manusia ko ingin kubuanyo lapang. Jadi awak sumbayang ko, mulai tagak jo baru awak ka mangkek takabia, itulah gunonyo untuak malapangkan kubua. Kalau kubua alah lapang, itulah ado celah-celah mati urang ko husnul khatimah. Tapi satiok dikali di dalam, tasampik taruih. Satiok dikali, sampik taruih. Aku ragu wak mati urang ko. Antah iyo mati Islamnyo ko antah indak. Tapi kalau nan nampak lapang, tu lah ado tando-tando ndak diragukan, bahwasonyo baliau ko husnul khatimah. Jadi, karajo sumbayang ko, mulai nan partamo, yaitunyo mamaliharo tobat, tagak badiri batua untuak malapangkan kubua. Lah mulai ujuangnyo ka kubua. Jadi, sumbayang ko bukan manyalamatkan masa kini, tapi manyalamatkan masa yang akan datang, nan akan kito hadapi. Kito saluruahnyo mau tidak mau, rela tidak rela, itu akan masuak ka dalam kubua. Kok lai lo urang mangubuan awak? Pi ado lo urang mati indak pakai kubua. Sia? Urang dimakan buayo. Baa ka mangubuan inyo labiah. Kan iyo ndak? Urang dimakan harimau, baa ka mangubuan inyo labiah. Urang dicilok hantu, ilang, apo nan ka dikubuan? Bantuaknyo ndak lai. Jadi, awak harapan kito, batua-batua kito naik inna lillahi, wa inna ilaihi raji'un. Iyo rancak pulangnyo kito kapado Allah, supayo jaleh dima sosok jarami awak. Kito dari tanah akan kumbali kapado tanah. Tu kito tu. Roh dari Allah, kumbali kapado Allah. Jadi, awak ko nenek moyang awak Nabi Adam, dasarnyo daripado tanah, dikubuakan saluruahnyo baliak kapado tanah. Itu mangko awak jangan bersifat seperti langit. Kamu dari tanah, iduik kamu di atas tanah, kamu mamakan hasil tanah, kamu akan dikuburkan di dalam tanah, janganlah kamu bersifat seperti langit. Ah, mukasuik itu. Awak lah jaleh dari tanah. Iduik di ateh tanah, mamakan hasil tanah, akan dikubuakan ka dalam tanah. Jangan bersifat seperti langit. Jan sombong awak, jan tinggi diri awak. Kana iduik ka mati, rasonyo awak ndak lapeh tapak kaki ko dari tanah. Kama naiak bajalan, turun onda, a nan ka dipijak? Tanah. Turun di oto, a nan ka dipijak? Tanah. Kama jo kito pai di ateh tanah. Jan kito bersifat seperti langit. Atau ongeh, sombong, congkak, bacantik-cantik, "Wala tamsyi fil ardi maraha," kecek Allah dalam surek Luqman. Jangan engkau berjalan di muka bumi ini dalam keadaan sombong. Jan, biaso jo awak bajalan di ateh bumi ko. Kok patuik basapoan awak, disapo. Kok patuik dicaliak, dicaliak. Itu nan paralunyo. Pi manyapo urang ko, caliak lo dulu. Ko dek awak sapo, ko hal masuak ka dalam banda. Ambo ado acok lo tu. Ah, nyo dicaliak lo dulu, apolagi awak kok bonda. Nyo bonda lah takai ko juo. Disapo jo, jo. Ayo, kecek sanak iyo tu. Ah, alah. Ah, tolong dicaliak. Tolong istilahnyo liek baa jo keadaan e. Nah, itu nan jaleh dalam ati awak, ndak buliah kito bersifat congkak, bersifat sombong. Cubo caliak, Fir'aun sombong, tenggelam di dalam lautan Kalzum. 12 kota batuhan ka dakek Fir'aun. Inyo sampai mangecek, "Ana rabbukumul a'la, saya ini Tuhan kalian yang maha tinggi." Kasudahannyo baa? Masuak dalam lauik, mati. Sia nan sombong lai? Karun, tenggelam di ateh darek. Urang karam di lauik, inyo karam di ateh tanah. Bakuak tanah tu, sakubua inyo jo harato e, dikatuik dek tanah tu baliak. Ndak ditolong dek, ndak paralu urang manggali kubua e lai. Jadi kok batanyo urang, sia urang nan sakubua jo harato e? Jawabannyo sia? Ah, Firaun. Ndak ado bakapani, ndak ado bamandian, ndak ado sagalo macam. Ah, cubo bayang. Ah, jadi apo nan ka dipanggak? Kok tinggi pangkek awak, alun ka talawan pangkek Firaun lai. Kok banyak pitih awak, kayo awak, alun ka talawan kayo Karun lai. Ujuangnyo apo? Binaso, binaso, binaso. Kan iyo? Jadi, indak ado nan ka dipanggakan dunia ko doh. Pangkek nan paliang tinggi, urang nan lai batua-batua bertakwa kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang diakui dek Allah. Lah, kini sumbayang sunat Isyraq kito dulu. Ah, sumbayang sunat Isyraq dulu. Isyraq tu sinnyo batitiak tigo, indak Isra doh, Isyraq. Ah, ujuangnyo qaf batitiak duo. Kalau Isyraq, mancuri arti e. Kalau Isyrak, mansarikatkan arti e. Kalau Isyraq, cemerlang arti e, tabik matoari. Ha, bayangkan tu, ah. Isyraq, Acik ketek, sin e ndak batitiak, arak, titiak duo, kawai. Mancuri artinyo tu. Batitiak tigo, sin e, ketek, kawai. Isyrak, mensyarikatkan artinyo. Jadi, iko batitiak tigo, sin e, kawai, kau gadang lo. Isyrak. Itu artinyo. Jadi, titiak-titiak jo mainnyo, alah batuka artinyo. Bara jauah tu. Isyraq, cemerlang, terbit matahari. Isyraq, mencuri. Bara jauah itu. Titiak jo bedanyo, ilang titiak tu jadi mencuri lah. Iko ibadah paliang gadang pahalo e ko. Memang payah mampabuek e. Awak alhamdulillah tu mako sampai sudah kito subuah mangaji, supayo sanang mampabuek e. Ko susah. Pahalonyo sangaik gadang. Siap bakecek Nabi, siapo yang solat subuh berjamaah, man sholla subha fil jamaah, kemudian summa yajlis, kemudian inyo duduak, summa yusalli rakaatain, kemudian inyo sumbayang duo rakaat, kana lahu ka ajratin umratun. Ado bagi urang itu diagiah upah satu kali umrah. Tu gadang pahalo e. Pahalonyo, yo. Ha, jadi awak kini manumpuak-numpuak pahalo. Ha, tu ah. Jadi, rukun nan kaduo tadi, tagak badiri batua untuk melapangkan kubua. Jadi, alah ado maso depan awak nan ka diadok-i. Tapi, kok ndak sumbayang awak doh, apo masa depan awak? Cubo-cubo. Nan ado masa kini je. Masa kini mako mah awak. Daulu wakatu lahia ketek, gadang, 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 bujang, rancak atau gadih. Sudah tu, lah batambah juo umua, batambah juo umua. Dulu jalan lah luruih, kini lah agak maimpang tu ni bantuak e. Dahulu dicaliak kulik ko, ndak tangguang rancak. Kini diliek, ondeh lah takah taruang bawuan baa bantuak e. Iyo dipangah. Memang al-alamu mutaghayyirun, kullu mutaghayyirin hadisun. Alam itu berubah, setiap berubah itu baharu. Jadi awak kalau lah di ateh 40, awak turun-manurun tubuah, tu ndak ado tu lai tu. Nan dipikian bak kecek tadi, iduik ka mati. Kalau dunia awak ndak ado tu lai. Ndak ado lai. Iduik ka mati. Sabab baa mangko dipikian, mati tu ndak bisa dicubo-cubo doh. Ndak lo bisa diansua-ansua doh. Oh, praktek mati dulu, bisuak tibo masonyo, lansuang jo lai. Ndak ado praktek-praktek kan. Iko barang nan indak ditampuah, persoalannyo sangaik sulik, tapi wajib kito manampuah. Ko nan paliang bahayo, mati kan. Persoalannyo sulik, indak lo panah dipelajari, indak lo panah dicubo-cubo, tapi wajib kito melalui. Kalau kito wirik patang Kamih, babaco tu, "Al-mautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, ya laita sya'ri wa ba'dal mauti madaru." Mati itu adalah pintu. Seluruh manusia akan memasuki pintu. Pasti, mati itu pintu, seluruh manusia akan memasuki pintu. Ndak ado pintu lain dah. Ciek je. Ciek je. Itu yang dikatokan mati. Jadi, berbahagialah kito diminta kapado Allah, hati awak nan tanang jo Allah, jan sampai tagaliciak. Batua-batua jo nee kito. Itu nan paralu dek awak, ibu bapak sakalian. Dek kito Supayo khusyuk kapado Allah ko, ndak banyak-banyak lo kito sato urusan dunia. Kok sudah nan diuruih di awak, awak lah salasai aman jadi. Itu. Jadi, ikolah kaji kito dulu kini, nan kaduo, tagak badiri batua untuk malapangkan kubua. Lah ado persiapan kito nan ka kito adoi, tu ciek, kubua lah lapang. Tu dalam sumbayang, kito ka maadoi nanti. Tapi kalau ndak ado awak baribadah, ndak tantu jo jalan nan ditampuah dek awak. Kalau niat manusia ko di ateh dunia ko, ibu bapak, ingin masuak sarugo jo sadonyo, walaupun ndak sato sumbayang. Cubolah tanyo. Kalau ndak picayo, cubolah. Tanyolah. Urang candu ampok ndak panah rukuak, cubo tanyo. Sadang barampok tu tanyo. Jo, iyo. Ma nan namuah Jo masuak sarugo daripado masuak narako? Pasti panjang muncuang manjawab, sarugo se panjang muncuang. Tu sarugo. Tapi mungkinkah kito ndak ingin pai ka Pasaman, dibali tiket ka Pasisia? Amuah tibo ka sinan. Kito ka ziarah ka makam Syekh Burhanuddin, tapi diadoan ka Malalo. Lai namuah? Ndak namuah. Pilah jaleh. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabisi. Engkau ingin lepas, tapi engkau tidak melalui jalannya. Sesungguhnya sampan itu tidak mungkin berlayar di tempat yang kering. Awak ingin tibo di pulau, tapi sampan diatakan di ateh darek. Lai amuah tibo? Ah, tu contoh. Jadi, yang mungkin-mungkin sajo. Ah, itulah kaji kito untuak kini. Mudah-mudahan sehat jo kito, takarajoan jo kito ibadah di dalam bulan suci Ramadan ko. Sabab Ramadan tahun bisuak, alun tantu ka basobok jo kito. Kayo nak, kito sedih ditinggalkan oleh Ramadan. Sedih kito ditinggalkan dek Ramadan. Tapi yang paling sedih lai, apabilo umua kito ndak sampai di bulan Ramadan bisuak. Ah, itu. Jadi, sekian dulu. Ado nan ka batanyo? Ndak. Assalamualaikum warahmatullahi.